Изӕртӕ хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Уе рхъуыдыдзинад домбайуат ӕрбацыдыстут мӕнӕ ацы хорз программӕмӕ. Фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн Хуссар Ирыстонмӕ, уый уыди 2006 год. Уӕд фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн Хуссар Ирыстонмӕ ме мбалимӕ Бекъойты Вайноимӕ. Мӕ фыццаг хатт заргӕ кодтон концертный зал «Чермен». Хъӕбӕр уазал си адтӕй, берӕ адӕм ӕримбурд ӕнцӕ, берӕ адӕм дзы уыди. Ма ӕнхъӕлмӕ кастысты, концерт кӕд райдайдзӕн. Рухс дзы нӕ уыди, ма ӕнхъӕлмӕ кастысты, ма дуадӕсыл райдыдтам концерт. Ӕнӕивадӕй нӕ цард ницы у. Адӕм, адӕймаг тынг ӕвзӕр уавӕры куы вӕййы, уӕд фӕхъуыды кӕны, цы кӕнон ацы царды, мӕ зӕрдӕйы цы и, мӕ радио бакӕнын, мӕ музыкӕмӕ фӕхъуса. Адӕймаг иунӕгӕй куы фӕцӕуы, уӕд райдайы зарын. Ӕз дӕр афтӕ райдыдтон зарын. Гыццылӕй цыдтӕн спортмӕ мӕ кафджытӕн. Мӕ где-то ӕвдӕймаг къласы ныццавта машинӕ. Мӕ фӕхъуыды кодтон, мӕнӕ цы кӕнон, мӕ къах нӕ кусы, мӕ къух нӕ кусы, цы кӕнон, кафгӕ нал кӕндзынӕн. Мӕ заргӕ райдыдтон. Абон диссаджы изӕр рауайджыны тыххӕй мӕнӕн уазӕгуат ис Ирыстоны зындгонд хъӕбул, Ирыстоны зарӕггӕнӕг. Мӕ фӕнды фыццагдӕр бузныг зӕгъон ацы лӕгӕн тыххӕй мӕ, куыд ӕй загъта, дыууын ӕхсӕзӕй азӕй байдайгӕ абоны онг никуы загъта, мӕ бон нӕ уасӕн, кӕм фӕсидын байдайынц Хуссар Ирыстонмӕ, уӕд алы хатт дӕр рӕстӕг ссары, Варшавы уый уарзы Хуссар Ирыстон, тынг ӕй уарзы. Мӕ Ванойӕн дӕр бузныг хъӕуы зӕгъын, кӕй йӕ ракодта фыццаг хатт дыууын ӕхсӕзӕм азы. Мӕ уый фӕстӕ зӕй зонын, что сыгъдӕгзӕрдӕйӕ бауарзта Хуссар Ирыстон, мал хатт дӕр тынныр сӕумӕ. Ну, нӕ нын фаг кӕны иу сольный концерт, цӕмӕй ӕрхӕссай. Мӕ равдисай, сыгъдӕгзӕрдӕ куыд зоныс, афтӕ. Мӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъын. Ирон эстрадӕйы баритонтӕ бирӕ нӕй. Нӕй. Иу Феликс, да? Цӕрикъаты. Мыдыккаг та Руслан Къабалоти. Дыгургом Бонджын у хъӕлӕстӕй, особенно баритонтӕй. Кадджын афтӕ, качественный кӕй фӕхонынц ӕви. Мӕ ма бузныг нӕ зӕгъджынӕн уыцы шоферӕн, чидӕр ныкъкъуыпп кодта. Фӕлӕ йӕ фӕрсы нын фӕзындтӕ, куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ. Кӕнӕ ды даис, кӕнӕ футболист, кӕнӕ та штангист. Мӕнӕ кӕм бахъуыди. Нӕй дӕр нӕм бирӕ ис штангисттӕ дӕр, мӕ футболисттӕ дӕр, мӕ борецтӕ дӕр, фӕлӕ нӕм баритонтӕ бирӕ нӕй. Мӕ уый тыххӕй дын бузныг дӕуӕн, кӕй, кӕй сывӕрдтай дӕ сӕрд аивады, Ирыстоны аивадыл. Мӕ уый нчон нӕу Ирыстоны мидӕг аивады, цӕмӕй лӕггад кӕнай, хъуамӕ равзара ус фӕндаг. Ус фӕндаг у уӕззау, фӕлӕ у кадджын. Мӕ кадджын уымӕ мӕ дӕ хъӕлӕсӕй, дӕ зӕрдӕйӕ арфӕ кӕныс Ирыстоны адӕмӕн. Цӕгаты дӕр мӕ, Хуссары дӕр мӕ дын Хуыцау бирӕ амонд раттӕд, мӕ бирӕ-бирӕ азтӕ рӕсугъд азтӕн куыд фӕкӕнай. Хай дын мӕ сыгъдӕг арфӕ кӕнын. Мӕ хорз уай терныздӕ ппӕлын, ппӕлын, фӕлӕ фӕсивӕд дӕр фӕнды, цӕмӕй феной, цӕмӕй ппӕлын. Раст дзурын или нӕ? Мӕ цӕ фӕнды, цӕмӕй сын иу рӕсугъд зарӕг акӕнай, кӕд ӕмбӕлай. Ацы зарӕг ныффыста музыкӕ Гаглойты Славик. Уый тынг музыкалон фыссӕг уыди, композитор, автор мӕнӕ куыд хуыйной, осетинский городской романс, ахӕм направлений райста, городтаг зарӕг. Ма зарӕг хуыйны «Изӕрӕй», фыццагӕй йӕ федтой кинойыл, Ким Суанов дӕр ӕй тынг зарыди. Ма уын лӕвар кӕнын мӕ куыст изӕрӕй. Уадз дӕ зард ма батӕнцад. Дидинӕг, дидинӕг ракалдта тӕф, диссаджы тӕфӕй ды дзаггӕн уӕлдӕф. Разынд дӕм тӕф кӕн фылдӕр, хӕхтӕй фӕтулы нӕ хур. Азар-ма, азар-ма, цӕй мӕ хур, уӕд-иу мӕ бон ӕз ныр кӕуон. Ӕз ныр кӕуон. Кӕд ма мӕ тагъддӕр фӕцӕуын фӕнды, зарӕг циу диссаджы зарӕг кӕны. Хъӕды сӕрӕй, бӕласы сӕрӕй, булӕмӕргъмӕ фӕтахтӕн. Ма фӕтӕрс, ма фӕтӕрс, бӕласыл бад, азар мын цӕй, ма тӕрс мӕнӕй. Ма тӕрс мӕнӕй. Ма тӕрс мӕнӕй. Международный конкурс уыдтӕн 2007 азы, ма рацыдтӕн сценӕмӕ, ма иу итальянский зарӕг акодтон дыгуронау. Ма иу лӕг мын бацыди, ма мӕ фӕрсы: «Ды итальянагау заргӕ кодтай, ӕви кӕцы ӕвзаджыл?» Ирон, мӕхи дыгурон ӕвзаджыл. Ма ечы зарӕг финстон, анхос кодта мин мӕ мади, ой, мӕ фиди мадӕ. Конфессия фехъуыстат искуы, конфессия Челентано? Или фӕхъусут ахӕмтӕ? Ма перке, да да ди да ди да, ма перке, да. Ну, это другое поколение, ладно. Ма ниффинстон это кӕми фесӕфтӕ, уой нӕ зонун. Цалдӕр бони ӕз дӕу нӕ фӕййидтон. Дигорай Лескени мӕ Хӕзнидони, мӕ уарзони берӕ фӕййагурдтон. Еунӕг бон ма мӕ цӕсти сугтӕ цалдӕр анзи хузӕн фӕууадӕнцӕ, уазал донӕй ӕрмӕрин къохтӕ мӕнӕн ниуорс ӕнцӕ. Уарзун ӕз, ма некӕмӕн дзорун, уарзун ӕз, ма дӕумӕ кӕсун, уарзун ӕз, ма мӕ зӕрдӕ тонуй, уарзун ӕз, ма ӕнӕ дӕу мӕлун. И вот ауӕхӕн зарӕг ракодтон. Абхазы уыдтӕн уалдзӕджы. 2 азы вӕййын зымӕджы дӕр, уалдзӕджы дӕр, концерттӕ дзы вӕййы, шоу-программӕтӕ ӕмӕ заргӕ кодтон, ӕмӕ иу сылгоймаг мын бацыди: «Цымӕ сымах кӕцӕй ӕрбацыдыстут? Сомихаг дӕ?» «Нӕ, сомихаг нӕ дӕн». «Абхазаг дӕ?» «Абхазаг нӕ дӕ». «Афтӕ мын ма зӕгъ, ды уырыссаг дӕ?» «Нӕ, уырыссаг нӕ дӕн». «Кӕцӕй дӕ, ахӕм хъӕлӕс дыл ис, ахӕм зарджытӕ кӕныс?» Ӕз та йын загътон: «Ӕз дӕн хохаг джиуттаг». Мӕ поверила она мне. Мӕнӕ мӕ хӕццӕ Хуссар Иристонмӕ ӕрбацудӕй Хуссар Иристони айвадкундтӕй айвадкунддӕр лӕг, актер, режиссер Владимир Парастаев. Бузныг, Русик. Кӕй мӕ бацамыдтай адӕмӕн, ӕхсызгон мын у. Цӕмӕй дӕуӕн дӕр ӕхсызгон уа. Ме фсымӕр, уый тыххӕй дыууӕ ныхас иронау, цӕмӕй бынтон афтӕ ма ӕнхъӕлай, мӕнӕ кӕдӕмдӕр бацыдтӕн ӕмӕ мӕ фӕйнӕрдыгӕй хсынынц, фӕлӕ афтӕ дӕр нӕу, ме фсымӕр. Зӕгъдзынӕн ӕй, Ирыстоны, Цӕгат Ирыстоны ацы лӕппу тынг, тынг ахсджиаг у. Мӕнӕ исты бӕрӕгбон куы вӕййы, исты концерт куы вӕййы, уӕд нӕм ис, уӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут, ӕмбарут, мӕнӕ ам Чъребайӕ куыд ис, мӕнӕ зынгӕ нӕмттӕ, Русик дӕр у ахӕм нӕмттӕй иу. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕвгъауӕй кусы, ӕнӕхъуыдыйӕ кусы. Мӕнӕ йын зӕгъынц, хъӕуы азарын, уӕд фӕрсгӕ нӕ кӕны, ӕмӕ куыд, ӕмӕ цы, ӕмӕ кӕм, ӕмӕ цӕмӕн. Нӕ, йӕ куыст зоны, йӕ куыст кӕны, йӕ куыст уарзы. Йӕ фырдиссаг та у, Ирыны афтӕ зӕгъджынӕн, зӕрдӕйӕ уарзы йӕ куыст. Ӕви йыл бӕрӕг у, мӕнӕ кӕдфӕнды ма фембӕлӕм, кӕдфӕнды цӕуылфӕнды дӕр ма ныхас кӕнӕм, кӕдфӕнды дӕр нӕ ныхас разилы аивадырдӕм. Афтӕ нӕу Русик Сайын, фӕлӕ да, ныхасы дӕн ӕй нӕ журын, сӕмӕ мӕ ныхӕстӕ бараст кӕна. Сӕгӕй дӕр мӕн афтӕ кӕдфӕнды дӕр, цӕуылфӕнды дӕр Ваноимӕ ӕмбӕлӕм, Русикимӕ ӕмбӕлӕм, кӕдфӕнды дӕр нӕ ныхас иу фӕндагыл ацӕуы, аивады фӕндагыл. Ӕмӕ ахӕм адӕмимӕ, ахӕм ӕрыгон адӕмимӕ мӕхи дӕр ӕрыгон дӕн нӕма. Ӕмӕ ӕхсызгон вӕййы, мӕн афтӕ сабыргай-сабыргай дӕ сӕрды кӕронмӕ куы фӕсӕйхӕццӕ кӕнай ӕмӕ куы ӕмбарай, сомбон нӕ стыр бузныг нӕ дынджыр хистӕртӕн, ӕз афтӕ зӕгъын, нӕ дынджыр хистӕртӕн сӕ дынджыр кадимӕ, сӕ дынджыр номимӕ. Фӕлӕ куы ӕмбарай, мӕнӕ иуджы мӕ фарсмӕ бады мӕ ӕз сӕрыстыр дӕн ерын, сӕрыстыр дӕн. Ӕмӕ сомбоны бон та йе мбарджынӕн мӕнӕ куы бахӕццӕ нӕ кармӕ, уӕд сомбон Русланимӕ ахӕм ӕмбӕлттыты ма ныхӕстӕ кӕнджыстӕм. Стыр бузныг дын. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй бирӕ хорз загътат мӕн тыххӕй, фал фсӕрмыйаг дӕн ма фсӕрмӕй азардзынӕн. Ду ба мӕ худтай ӕнӕфсӕрмӕ, хей. Дӕ хӕццӕ дӕн ку дзоринӕ, хей. Уӕддӕр мӕ худтай ӕнӕфсӕрмӕ, хей. Эй, дӕу ку бауарзтон хори бонӕ, хей. Цӕмӕн мӕ хонис ӕнӕфсӕрмӕ, хей. Ку райгурис гиризгӕнгӕ, хей. Ку мӕ ниуайис алкӕд лӕугӕ. Уӕддӕр гъӕунгти ку рцӕуинӕ, хей. Уӕ размӕ минкъий ку рлӕууинӕ, хей. Дӕ къӕразгӕмӕ ку скӕсинӕ, хей. Ӕз бабӕй уӕддӕр ӕнӕфсӕрмӕ, хей. Дӕу ку бауарзтон хори бонӕ, хей. Цӕмӕн мӕ хонис ӕнӕфсӕрмӕ, хей. Ку райгурис гиризгӕнгӕ, хей. Ку мӕ ниуайис алкӕд лӕугӕ. Хъазти дӕ хӕццӕ ку. Нечи дзорис уӕлзӕнхӕбӕл, эй, Зина ку кӕсис хори тунӕ, эй, эй, ку баластон хори тунӕ, Арфӕ кӕнын. Уже 5 азы фылдӕр исӕм программӕ Баситы Алинӕимӕ, хуыйны «Вокзал для двоих». Чъребайы тыххӕй дӕр программӕ дзы уыди, Квайса бавдыстам, озеро Коз ма. Уыцы программӕйы фӕдбӕл бирӕ хӕхтӕ федтам, бирӕ ирон хъӕутӕ, ирон ӕгъдау, ирон хуарздзийнадӕ ма адӕмы зӕрды цы и, уый вдыстой программӕйы. Вот куыд цӕрынц, куыд тух кӕнынц царды, чи хуыздӕр цӕры, чи ӕвзӕрдӕр, фал уыцы адӕм зӕххыл чи лӕууы, зӕххыл чи кусы, Хуыцаумӕ ӕцӕгзӕрдӕ чи кувы, уыцы адӕм хорз цӕрынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма бирӕтӕн ис бирӕ фӕсивӕд, бинонтӕ ма сӕ хистӕрты гъдау размӕ тырнынц. Ма мӕ фӕнды уыцы программӕ, цӕмӕй сымах уӕ цӕст нывӕрут, ма ахӕм фадат ис, телефонтӕ, смартфонтӕ бирӕ ис, ма вокзалӕй двоих хъуамӕ алы адӕймаг цӕмӕй фена ирон адӕймаг. Хорз программӕ. Бузныг. Цалдӕр хатты мын дзырдтой Цӕгат Ирыстоны ГТРК Алания ахӕм телеканал уыди, мын дзырдтой бацӕуын телеведущийӕ. Фал загътон сын, ахӕм талант мӕм нӕй, мӕ куыд скӕнон программӕ. Бирӕ азты фӕстӕ фӕзынди ахӕм телеканал «Осетия Иристон». Ма дзы фӕзынди программӕ. 2 азы фӕци «Вокзал двоих» ӕнӕмӕн. Ма агургӕ кодтой ведущий. Ма мӕ зонгӕ зарӕггӕнӕг Виктория Бабаева, лауреат мӕнӕ международный конкурсты дӕр фыццаг бынӕттӕ райста, Испанийы дӕр ма иумӕ уыдыстӕм. Олимпиадӕйы дӕр заргӕ кодта ӕмӕ загъта Алинӕйӕн, мӕнӕ ахӕм лӕппу ис, Руслан, уыцы рӕстӕджы лӕппу уыдтӕн ма. Алинӕ ӕрбацыди, цом мемӕ. Фыццаг хатт федтон ахӕм бӕрзонд блондинкӕйы рӕсугъд сылгоймаджы ма. Я говорю, цом, цӕмӕн ацыдыстӕм цыдӕр хъӕумӕ. Уыцы хъӕу фыццаг кӕй систам, Майрӕмадаг ма мын загъта, амӕй фӕстӕмӕ ды уыдзынӕ мемӕ телеведущий. Я говорю, цавӕр телеведущий, ӕз артист дӕн. Ма афтӕ рауад, ма уже 5 азы исӕм уыцы программӕ. Грустная история. Хъуыддаг афтӕ у, мӕ цӕмӕй сӕнвӕндаг лӕууӕн дыууӕйӕн афтӕ хъуамӕ хуына. Афтӕ нӕу? Вокзал на двоих ирон передача у, кӕй зӕгъын ӕй, фӕлӕ йӕ ном афтӕ хуыздӕр нӕу, Джин. Сӕнвӕндаг лӕууӕн дыууӕйӕн. Руслан, ӕз ӕй зонын, мӕ дӕм Мӕскуымӕ фӕсидтысты, Италийӕ ӕрцыди зарӕггӕнӕг, мӕнӕ хъӕл Уӕрӕсейы агуырдта, чи азара ӕмӕ итальянский зарӕг. Мӕ дӕчӕн кӕмдӕр федта интернеты. Мӕ йӕм разырдта, Зӕуджыхъӕумӕ мӕ журы. Signor Cavallotti, entita italiano situazione sante artimo pero. Бамбӕрстай, не? Ну, перке разур-ма уыцы хъуыддаг. Ахӕм хъуыддаг рауад. 2 азы раздӕр мӕм фӕдзырдта иу сылгоймаг, чызг, продюсер, итальянаг концерт кодта Мӕскуыйы. Крокус Сити Холл искуы фехъуыстат? Крокус Сити Холл. Ну, хуыздӕр зал у Мӕскуыйы. Ма уым ис ахӕм Вегас Сити. Крокус Сити Холл, уыцы Крокус Сити Холлмӕ хауы Вегас Сити. Уыцы Вегас Сити кодта концерт Энрико Колонна. Сан-Ремойы зарӕггӕнӕг, композитор, ма хъуамӕ азара. Уӕрӕсейы артистты иумӕ исты итальянаг зар. Ма интернеты ма федтой Руслан Хъӕбӕлоти. Фыст Хъӕбӕлоти, но иронау Хъӕбӕлоты, дыгуронау гыццыл ӕндӕр ивы, мӕ хъуысы Хъӕбӕлоти. Ма мын фӕдзырдтой, федтой, куыд зарын, азардзынӕ уыимӕ. Я говорю, цӕмӕннӕ? Ма бацыдтӕн фыццаг Мӕскуымӕ, ма концерты разӕй иу хатт азарыдыстӕм, арепетици скодтам. Ма дзы гыццыл аивтон иу дзырд, ма рауад мӕнӕ рӕсугъд дуне, ӕз та азардтон итальянагау уазал дӕндаг. No, stanotte amore non ho più pensato a te, o perdo gli occhi per guardare turnone, intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con l'amore appena nati, con l'amore già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. O mondo, non si è formato mai momento. Ну, ма дзы уыди Джела Денте. Ана хъуамӕ азарыдаин Дела Дженте. Ма концерт уже Дела Дженте азардтӕн. А Джела Денте уазал дӕндаг, а Дела Дженте рӕсугъд дуне. Ертӕ сымахӕн азардзынӕн иу мӕ зарджытӕй ног зарӕг. Бирӕ азты фӕлӕууыди, мӕ ногӕй акодтон, мӕ рауад ахӕм клубный вариант. Кӕд уӕ зӕрдӕйы иу уӕддӕр фӕсивӕд рацӕут кафынмӕ, сымахӕн ӕй зарын. Бузныг. Когда тоска сгущается и в сумерках темнеют небеса, я вижу тени сумеречных узников и слышу голоса. Они, как я, они повсюду и нигде, они ни свет, ни тьма. Неясный шепот настигал меня везде, сказал, что я сова. А я лечу на ощупь, напролом на голос твой. Ты солнце без тепла, ты рядом не со мной. А я лечу на ощупь, напролом на голос твой. Ты солнце без тепла, ты рядом не со мной. Не со мной, не со мной. Не со мной, не со мной. Они, познавшие печаль забвения любимых и друзей, зовут меня в другое измерение, пристанище теней. Когда тоска сгущается и в сумерках меняет цвет трава, я вижу тени сумеречных узников, я как они сова. А я лечу на ощупь, напролом на голос твой. Ты солнце без тепла, ты рядом не со мной. А я лечу на ощупь, напролом на голос твой. Ты солнце без тепла, ты рядом не со мной. Со мной, не со мной. Не со мной, не со мной. Не со мной. Не со мной. Не со мной. Ас адӕймаг сценӕйыл куы вӕййы, уӕд дӕ уыцы миниуӕгджы мӕ фӕнды рохисӕн кӕнын ӕмӕ йӕ раргом кӕнын. Сценӕйыл куы вӕййы, уӕд мӕн афтӕ, ну, уыдис ахӕм концерттӕ, мостӕй нӕ хъуыды кӕнджынӕ, фӕлӕ иу афон 9 маймӕ хӕсты бӕрӕгбонмӕ иумӕ куыстам мах нӕхи хохыл, да, русикитӕ сӕхи хохыл. Ӕмӕ цалынмӕ алчидӕр йӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кастис, йӕ номермӕ, йӕ выходмӕ, уӕдмӕ расу-басу кодтам фӕссценӕ, кулисӕты астӕу. Мӕ кӕм ныхас, кӕм шы. Ӕмӕ сӕй тыххӕй райдыдтон. Русикмӕ ис иу миниуӕг. Мӕн афтӕ расу-басу кӕныны, мӕ сабыргай-сабыргай мӕн афтӕ дзӕбӕх зӕрдӕйы уаг рахӕц-бахӕц кӕн адӕмӕн. Мӕн афтӕ бассӕуы дыууӕ ныхас, ӕмӕ та дарддӕр ассӕуы. Цыма никуы мӕ не исы, никуы мӕ не исы. Мӕ та дарддӕр афтӕ. Ме мӕн афтӕ, нырма ӕргом зӕгъгӕ, уӕд нырма дзӕбӕх зонгӕ дӕр нӕ уыдыстӕм. Афтӕ кӕрӕдзи зыдтам, аивады адӕм стӕм, уый зары, ӕз хъазын, афтӕ куыддӕр-куыддӕр, фӕлӕ уже сабыргай шал уырыссаг ныхас загътон. Сабыргай-сабыргай нӕ зонгӕдзинад, не мбалдзинад зӕй афтӕ зӕгъын, ӕмӕ йӕ Хуыцау зӕгъӕт, ӕмӕ ма дарддӕр дӕр ацӕуа. Дарддӕр дӕр ацӕуа, мӕнӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ӕусы хорз миниуӕг ӕм ис адӕймагы мӕн афтӕ тыхсы, уӕд ӕй сабыргай-сабыргай мӕн афтӕ йӕхимӕ ӕрцӕуын кӕны. Мӕн афтӕ иу ныхасӕй, дыууӕ ныхасӕй, хъӕлдзӕг мидбылхудтӕй мӕ аивады мидӕг ахӕм адӕм тынг вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг сты. Тынг. Уымӕн ӕмӕ йӕ куы зоной, мӕнӕ тыхсын, нӕ мӕм адӕм чидӕр куы рбацӕуа, бахатыр кӕнон, тыхсын, тыхсын, тыхсын. Уӕд дыууӕ райдайджыстон тыхсын, дыууӕ тыхст адӕймагы фӕфылдӕр уыдженис. Мӕ уый тыххӕй дӕн бузныг, бузныг ме фсымӕр. Уыцы хорздзинад бирӕ кӕмӕдӕрты нӕй, бирӕ кӕмӕдӕрты нӕй. Мӕ дын уый тыххӕй бузныг. Руслан, ды дӕ хъӕлзӕг дыгурон лӕппу, хъӕлзӕг. Зӕй кӕм журын, куы йӕ фӕзӕгъын байдайынч, чувство юмора. Ӕусы ӕнкъарӕнтӕ дӕм куы нӕ уа зӕрдӕмидӕг, уӕд бынтон рӕстмӕ нӕу дӕ сӕрд, кӕронмӕ рыст нӕ дӕ. Мӕ Руслан мӕ ус миниуӕг ис мӕ дын иуӕй хатт ахӕм ныхас ӕрбаппарджын афтӕ. Нӕ худынӕн кӕрон нӕ вӕййын байдайы. Мӕ уый стыр нысаниуӕг у. Чувство юмора – это признак большого таланта вообще. Не только актерского, афтӕ зӕгъӕм, фӕлӕ сӕрды мидӕг дын хъуамӕ уа ӕусы миниуӕг, цӕмӕй дын ӕнцондӕр уа сӕрын, мӕнӕ цӕмӕй ӕнцондӕр уа адӕмимӕ баст кӕнын дӕхи мгӕрттимӕ, чи дӕм хъусы, уыдонимӕ. Мах уже 2 азы йыл цӕуы уыцы зарӕджыл скодтам Исидор Козаты ныхӕстыл Ӕхсар Джыккайты музыкӕ «Лӕгдӕн» хуыйны уыцы зарӕг. Ма ног бавдыст ын кодтам, Джанлеимӕ скодтам, Джиоты Джанлеимӕ. Уый аранжировщик, композитор. Ма нӕ зон, Ӕхсар Джыккайты Ӕхсарӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы зарӕг, фал нӕ уый вариант мӕн тынгдӕр цӕуы, фал ахӕм ног зарӕг акодтам «Лӕгдӕн». Ма уын лӕвар кӕнӕм. Лӕгдӕн мӕнӕн мӕ хъысмӕт загъта. сӕ ном. Мӕ къухты мын фӕндыр ныссагъта, ӕндӕр хатт зилджытӕй хӕрзбон. Цыбыр ӕви мӕ фӕндаг даргъ у, нӕ хъусы зарӕг кӕд хъӕрӕй, уӕддӕр цӕуылнӕджы ном ме рвӕмӕрды дӕр йӕ нӕрисӕн нӕй. Афтид мӕ армӕ къуымтӕ хастау, фӕлӕ сӕрыстыр дӕн уӕддӕр. Мӕ тасы алцӕмӕ мӕ астӕу, нӕ дарын алцӕмӕ мӕ сӕр. Мӕнӕн уый баззадис фыдӕлтӕй, мӕ гӕхмӕлӕджы хъӕд уыдис. Лӕг бӕрзбӕрзонддӕр куы дӕн зӕххӕй, уӕд мын ныллӕг уӕвӕн куыд ис? Мӕнӕн уый баззадис фыдӕлтӕй. Мӕнӕн уый баззадис фыдӕлтӕй. Сӕ зӕххыл дӕхицӕн ном. Мӕнӕн уый баззадис фыдӕлтӕй. Цӕуыллӕджы ном ме ргъом. Мӕнӕн уый баззадис фыдӕлтӕй. Лӕгтӕ мӕнӕн мӕ хъысмӕт загъта, сӕ зӕххыл дӕхицӕн ном. Мӕ къухты мын фӕндыр ныссагъта, ӕндӕр хӕрзиуджытӕй хӕрзбон. Ӕндӕр хӕрзиуджытӕй хӕрзбон. Ӕндӕр хӕрзиуджытӕй хӕрзбон. Сӕ зӕххыл дӕхицӕн ном. Ӕндӕр хӕрзиуджытӕй хӕрзбон. Сӕ зӕххыл дӕхицӕн ном. Ӕндӕр хӕрзиуджытӕй хӕрзбон. Аивад хъуамӕ уа ӕвзонг, афтӕ нӕ? Мӕнӕ мӕ фарсмӕ дыууӕ дӕр сты ӕвзонг. Ды дӕр ма бӕззыс лӕппуйӕн. Мӕ хӕумӕ хуыздӕр ничи. Цалынмӕ адӕймаг йӕ кадджын ахӕм хъаруджын тых исы, уӕдмӕ хъуамӕ алӕгӕрса аивады мидӕг, мӕ йӕ ныппарахат кӕна адӕмы зӕрдӕты. Мӕ сымахӕн Хуыцау самон дӕтты. Мӕ усы рӕсугъдтӕ кӕнут, мӕнӕ Вова дӕр Мӕскуыйы фӕуд кӕны усы аспирантурӕ, нӕ режиссер. Вот, мӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ам дӕр. Цӕгат Ирыстоны дын ден уже ӕцӕгӕн цыдӕр постановкӕтӕ. Ну, фӕстӕдӕр. Фӕлӕ Хуссар дӕр ма рох кӕн. Уый тыххӕй мӕ куыд дыгур, афтӕ Хуссары зӕхх дӕр бирӕ, бирӕ, бирӕ стыр аивад адӕм балӕвар кодта дыууӕ Ирыстонӕн дӕр. Дыууӕ Ирӕн дихгӕнӕн нӕй. Мӕ хӕуи уыджен махӕн нӕ се ппӕты ахсджиагдӕр хъуыддаг куы нӕ иу дӕр иумӕ стӕм, хӕстӕджынӕй мӕнӕ арӕх сӕм кӕрӕдзимӕ уазӕгуат. Мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, Русик, ай дӕр дӕхи уарзон бӕстӕ у. Мӕ далы хатт дӕр сыгъдӕг зӕрдӕйы сын дӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр зоныс. Иуӕй хатт Вану дӕр мӕсты кӕны, фӕлӕ ма мӕ фылдӕр ӕмзагъд кӕныс мӕнӕй. Зындыхсгӕ ма кӕ. Мӕ арӕхдӕр-иу уый хатт ма ныззурын, мӕнӕ фӕсивӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕ сольный концертӕн мӕджы фылдӕр цӕмӕй уа фӕсивӕды аивадон нӕуӕг зарджытӕ, афтӕ. Цӕмӕй бадгӕйӕ нӕ, фӕлӕ тыррыст кӕной сценӕмӕ, демӕ кафой ӕмӕ демӕ зарой. Афтӕ нӕ? Ӕмзагъд ын кӕнӕм ноджы иу хатт. Стыр бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут мӕ программӕмӕ. Мӕ мӕн фӕнды тагъд рӕстӕджы азарын Бонвӕрноны юбилейный концерт. Мӕ Хуыцау фӕрцы тагъд рӕстӕджы скӕндзыстут, нӕ? Тырнӕм, тырнӕм. Бузныг, бузныг. Тырнӕм уыцы хъуыддагмӕ, мӕнӕ ӕрӕджы. Ӕрӕджы нӕ систой Дзӕуджыхъӕуы дӕр нын ам нӕ, конечно, алы хатт дӕр исынц, фӕлӕ фыццаг состав Бонвӕрноны Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты, ӕрхъуыды кодтой мӕнӕн, басидтысты. Мӕ ныффыстам цыппар зарӕджы. Мӕ ма нӕ хъуыды ис ноджы иу ӕхсӕз зарӕг бафыссын мӕйы фӕстӕ, уже концертыл дӕр ахъуыды кӕнджыстӕм. Мӕ уӕм ам дӕр фӕсидджыстӕм, мӕ уым дӕр мӕнӕ Русик нӕ фарсмӕ ӕрбалӕуджын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ды ӕрмам нӕ дӕ, фӕлӕ у тебя все впереди. Дӕ сӕр дӕр нӕ бахъӕуджын, уый тыххӕй мӕ. Уый тыххӕй мӕ ахӕм концерттӕ хъуамӕ уой масштабный, кӕй фӕхонынц, серьезный мӕ глобальный. Мӕ сымахӕн дӕр истытӕ балӕвар кӕнджыстӕм, мӕ сӕрӕмонтӕ бирӕ. Сымах ма цӕттӕ кӕнут Бонвӕрноны юбилейный концертмӕ, ӕз та уыцы рӕстӕджы азардзынӕн. Дӕ бакастӕй дын циндзинад исын, ӕрфӕндыд мӕ зарын ног. Цы бон дӕ нӕ фенын, зӕрдӕйы риссын, ӕрмӕст уӕд ӕнкъарын ной. Дӕу кӕй уарзын, уый дын куыд зӕгъон, куы нӕ йӕ ӕмбарын ной. Дӕ мидбылты худтыл худгӕ зӕрдӕйӕ ӕдзухдӕр ӕмбалин ног. Нӕ рӕсугъд дунейыл демӕ цӕугӕйӕ ӕнусмӕ фӕцӕрин ной. Уӕд цы кӕнон, ныр дын куыд зӕгъон, ма бауарз ӕндӕры хо. Макуы бауадз тызмӕг сагъӕстӕн мӕ зӕрдӕ ӕфхӕрын ной. Нӕ фӕстаг фембӕлдыл дӕхи куыд дардтай, ӕз уымӕй ӕмбӕрстон ног. Дӕ цинтӕ, дӕ амонд ды кӕй ссардтай, кӕмӕндӕр мӕ бӕсты ой. О, цы кӕнон, куыд ма цӕрдзынӕ зӕрдӕрысты фӕстӕ ой. Куыд хорз-иу уыдысты мӕйрухс изӕртӕ, сӕ зарджытӕ хӕхтӕн ног. Махӕй кӕд нӕ фӕдӕ, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ дӕу мысгӕйӕ цӕрдзӕн ной. Диссаг, диссаг, ӕхсидгӕ уастӕн рох кӕнӕн куыд нӕй хой. Раарфӕ кӕнын, бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут ацы программӕмӕ. Куыд федтон, хорз хъӕлдзӕг адӕммӕ мӕнӕ фӕсивӕд ӕрбацыдысты. Сымахӕн дӕр бузныг ӕмӕ хорз зарджытӕм хъусут, уӕ хистӕртӕм хъусут, тырнут, размӕ цӕут. Рохсмӕ фӕсевӕд тунджетӕ, куыд загъта Малиты Георги. Иристон фулдӕрӕй-фулдӕр куд кӕна е гъдау, е адӕн, ма фӕрнӕйдзаг уотӕ, ӕнӕнез уотӕ, ӕнӕфидбилиз уотӕ алкедӕр уӕ хӕдзӕртти, уӕ фидтӕлтӕ, уӕ мадтӕлтӕ. Арфӕ уин кӕнун. Дзӕбӕх минут.